ŋun nyɛla o Dagbandoo, o je din damdi o laafuu, o dunia yɛlli kam zaa wumma la wumma di nyɛla salima. Doo ŋɔ ŋun nyɛla o Dagbandoo, o je din damdi o laafuu, o dunia yɛlli kam zaa wumma la wumma di nyɛla salima. Doo ŋɔ ŋun nyɛla o Dagbandoo, o je din damdi o laafuu, o dunia yɛlli kam zaa wumma la wumma di nyɛla salima. Zarasba. Ŋɔ zaa ka a kanna kpe maa studio ŋɔ. Eh? Wula ka a be kaman a kala nimmoo maa? A zaŋ baandi na ti ma. A baandi na ti ma ka a baandi a zaŋ a na kpe? A ni kana kpe ŋɔ o bi mi a yɛla? O mi. Eh, ka wula ka a lahi a niŋdi fawaɣili? A sani a ni deei suhigu n ku lan pahi la. Wula ka a ka nimmoo lala? Eh? A niŋdi a niŋ a maŋ o nyama tuma ŋɔ maa di bi bɔri di bi bɔri fawaɣili. Eh? Tuuni kam binshɛɣu kam ka a yɛn niŋ chɛ ka nimmɔhi be di puuni. A gba tuma shee m-bɔŋɔ maa, a di pala eh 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 biɛɣu yi neei ka a kpalim ʒi yaɣa bɔ a niŋda. M mi na malila tuma. N tuma galisiya pam, di zuɣu saha shɛli ni zaŋ ti a maa, kamina ka ti yuli a ni yɛn niŋ shɛm ka a tuma chaŋ tooni. A bi niŋ nimmoo, man ni bo so taɣi ŋun yɛn tooi tum tuma maa viɛnyɛla, ŋun mali nimmɔhi ka tooi di di daanfaani. M bi bɔri ŋun yɛn labisi n tuma nyaaŋa. A gbaai lala? Zuɣu a ni kana saha shɛli ŋɔ maa, tuun pala ni ka n kpe ŋɔ maa, di zuɣu m mi ni a ku tooi tum. Ti ni yɛn niŋ shɛm, milimili kpɛm duu maa ni binyɛra maa biɛɣu kam taŋkpagbuligu ŋuna. Milimili binyɛra maa viɛnyɛliŋga ka ti lee mali shili zaŋ gu biɛɣuni ka ti sa ti. To, ka binchɛra maa baani. N yɛla saha kam di yuli din bɔridi ŋɔ maa, a mi niŋgbuna la ŋun pun kuli benimi, a mi ni di nyɛ yuma ka n kpee nya a, a labi ma katiŋa. So di yuli din niŋgbuna maa, amaa a mi paɣa ŋun pun kuli tumi ka o gari doo, a bi nya kamani a ni saɣisi shɛm maa ka n galisi maa din ka ti yɛn enjoyiri taba. Ɛhɛn amaa sometimes a yi niŋdimi ka di ŋmanila kaman a zɔri ma mi, m mi bi fiiliri lala. A nya bɛ o yihi lala binyɛra maa a suhu ni. A nyɛ bo ni bɔri a shɛm maa ka a bɔri ma laa di naam maa ka binshɛɣu n-nyɛ li. A mi ka jilima ŋuna n tiri a li pam so jilima n bala n bi zɔri a mi jilima ka n tiri a maa. Santu! Hey! Santu! Ya chana ʒini maa. Santu! Ŋuli bɔ? Marzuku. Santu! Naŋgban foye buya bulla ka a bɔri ni kaman n yɛla zaŋ jɛndi dee bidib ŋɔ maa yɛtɔɣa. Tuun shɛli a ni buɣisi ka o tum ni o maa, tuma m-bala ka niri yɛn tum li. Hey! Chama! Chama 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 yima! Chama yima! N baaba na Chama ma chama! je niŋdi shɛm maa zaa a bahi ka zaa mini ma yi yui niŋdi Chama! shɛm maa. Yoo! Nyama! Nyama kpala nyɛ chɛra! Nyama kpala nyɛ chɛra! Nyama nyama jinjam chɛra! Da hey! Chama chama! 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 A la kana yili ŋɔ ka mi ti ka baa ŋɔ ba ba ŋɔ ŋɔ Naawuni bɔhim ma. A la kana yili ŋɔ ni chɛ ka baa gbaaga. Oi! A bahi m ma, m ma a ni niŋ shɛm ŋɔ maa, zom Naawuni, a nya o bidibila o o jinjam o shiri ka o chɛhi ka din chɛhi shɛm ŋɔ. Ka a yɛn zaŋ a yɛn zaŋ a dee a O ʒi o jinjam ni n-tɛhi a din daa bi gari lala ka m ma bɔri a maa. Man je n niŋdi shɛm Ka a maa be zaa. ya, Wula ka a ka be ya. ninsal nya o suhuyurili m-bɔra ka yi ni naan yɛli ni ŋɔ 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 ŋɔ. Wula ŋɔ yɛn nyɛ biɛɣu ni binsa. Man je n niŋdi Man yɛri man bɔla ŋun yɛn zaŋ pahi a na, amaa ka ni ŋun na yɛn ka binshɛɣu ka a lee yɛn chɛ doli ŋɔ maa. O ʒi o ni yɛn nahiri ti o, ka o zuɣu kaman neei, kaman neei yaa pahi su o maa. A di ne a mini ka doli di, a ni a ni yɛ ti nimbila, eh, Abba. Ɛhɛ, ɛhɛ, n gbaagi li. Ayɔ, hali shikuru ha, man ka a yɛn niŋ. Ni di wahala shɛli n-ti baŋ a yili ŋɔ zalila kudura ni a kɔŋkɔm beni. A nya o, zom Naawuni. Wula kuli wuhi ni m bia maa a paɣa bɔro m-bala? Ni ŋula? To n kamina ni n ti yɛl a, yaa yihi ma a nini, m-paagi a nini ka chɛ m bipuɣiŋga maa. Ti bipuɣiŋga maa ti niŋ Naawuni ti lahi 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 ti daa ti tari ma. Tinim mini dabia bi tɔri woli. O yili yiini n-nyɛ a bɛ o? Ka a nya o, a shiri ku nya yili yiina. Bɔndali ka a yɛn tooi nya n-di balee a ti da jinjam n-so ka dan salo. Ŋuni nim n-kuli yili yilli bee yila n-kuli ŋme buloku kpulli, buloku kpulli ŋuni n-na mi niŋli Dagbaŋ ŋɔ yaɣibu zuɣu. Ŋun pun maa noli naŋgban tofu ŋun Naawuni deei suhu n-tara la maa. Ka a tiri ya ni ni a nyɛla yili yiina, ka a nyɛ yili yiini maa, ka o mi nyɛ o dee o gomnati tumtumda, ka a lo ni a dee a zaŋ o liɣiri m-bahi yoli ka chaŋ ti niŋ gurimgurim gbaabu ni a gbaai o liɣiri yoli, to bahim o zuŋɔ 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 pɔi ka o liɣiri maa naan ti bahi yoli. Baaba naa n-deei suhigu. A nya o, a ni yɛli shɛm maa maliya. A ʒiɛmla Naawuni yiko maa. Binkpiŋ yirila binnɛŋ ni na, ka binnɛŋ yiri binkpiɛŋ puli ni na. A daa mi ni a ti ni ti be Tamale. A daa mi ni ti zaa ti ni ti be Tamale. Tiŋkpaŋ ka ti zaa maa, tiŋkpaŋ maa ka ti zaa yina. A daa mi ni dɔni zahinzahinli ka di ŋmaai a ti ni ti be Tamale. Amaa Tamale ka a be ŋɔ. A ni mi zuŋɔ maa a mi biɛɣuni. Eh? Din tooi ti niŋ ka biɛɣuni n-nyɛ so yila maa ni n tooi di di daanfaani. Ka daa niŋ ni Naawuni yiko ni ka a paɣ bɔrili m-bala ka niŋd o kɔre maa. To di tu ni a baŋ ni Naawuni yiko ni din ku niŋ ka ti be yiŋɔ maa, to di tum ni o nyɛ ŋun gba zaa ha m-mi asanza nira ka ni nyin binchɛra lan ŋɔ. Dinzuɣu m be lan ba ba ka yɛli, Yaa yihi ma a nini ka chɛ m bia maa, m ti bi bɔri vuri. Ti lahi lahi yi ti daa ti tari ma, di kana ti bah o buni yoli, ka o ti nya yi daa suŋ ka ka kubo din yuun o, din yuun o be dahin shɛli. Ni yɛli shɛm bala maa, nyi niriba, nyi niriba yaa nini ka chɛ o, ni chɛ ka a baŋ ni binshɛɣu din be garingu zuɣu ni, di ni be lɛ ka kul kpali ni. Naanzuɣu a bi yaa nini ka chɛ o ni lab a pɔhim ni bi ŋmɛri luɣ shɛli, ka a baŋ ni shije yi daa duur a sɔɣibu nyaaŋa. M ba, wula ka a dihiri a maŋ vi shɛm maa? Wula ka n Wula dihiri ka a maŋ vi? dihiri a maŋ vi shɛm maa? A kul ni mali ka kɔbipiɛla ti be a zuɣu ni ka a na niŋdi a ni niŋdi binshɛŋa. Bɔ ka n niŋ? Ai, bɔɣa a bi niŋ maa mi a ni niŋ binshɛɣu. Wula ka a yɛn chaŋ ti liri n yidan la? Wula ka a yɛn chaŋ ti lir o? Ni ŋun nyɛ o yidana. Santu, Ŋun nyɛ a bɔ yidana. a yɛri shɛm maa? M ma, ka daa gba pahila m baaba zuɣu A bɔri lee tuma niŋ wula ni baŋ ni tumdi dee n shɛm lir o maa. mi? A niŋ wula baŋ? N bela ɔfis ka o kooli yɛli ma a ni kana ti niŋ o shɛm. Wula ka a yɛn niŋ di lala? O ni daa yɛn chaŋ ti niŋ maa, nyini m-ma a ku tooi yɛl o yɛlimaŋli ka o zaŋ zab Ka piɛla ŋɔ naa maa ni chaŋ ti ti tib ʒiɛhi maa lan zuɣu ka a kuna ti yɛri a ba shɛm maa. Ai, n ku saɣili zuɣu maa, n ku saɣili biɛɣu ni. Santu, Oi! tib ʒiɛhi maa lan zuɣu ka a kuna ti yɛri a ba O chɛ ma, lala. o tib ʒiɛhi ŋɔ zuɣu, O bɛ yɛrila tib tib ʒiɛhi ʒiɛhi. zuɣu bee taali buɣa ku tum yi niriba ayi ŋɔ maa. O tib ʒiɛhi zuɣu taali buɣa Ni tum ya. O kala buchi, o kala buchi dunia ŋɔ, o ku tooi ku buchi dunia ŋɔ. Ni la bi nya n-di, o ti di dee Ka di nyami tu ni a n yɛli solo, m baaba n sɔna yɛlimaŋli, yɛlimi ka o solo ba. yɛlimaŋli yi ni niŋdi shɛm maa di bi niŋ. A kul ni mali ka teenkɔb, nyama a teenkɔbiri ni paligi shɛm. Ka a na chɛ n-dihiri a maŋ bia shɛli a ni dira maa, Oi! a bi bɔri lala binshɛɣu. Zuŋɔ santu puma, santu puma zuŋɔ. Oi! Nyini, nyini a bɛ bim kam bɛ ŋɔ, labina ka m sana. Santu a bi maa, nimmohi m-bala o. Na wula? Nandambiya di kumda ka yino ku ka takaha dira. Nandambiya yaari kumdi ye ka yino ku ka takaha dira. A ba ni kpi ka chɛ fali shɛŋa la ba. A ma ni kpi ka chɛ fali shɛŋa la ba. To a yi bɔhi ban kuwa pa di zuɣu ka yɛli ni a daba la ka a mi faliya. Wayooi wayooi yoyoyoyo wayoyoyoyo ah. A nini mooya. Kpam gba oi. Man yɛla, Naa so shee n-ku producer ka a yina ka Tamale nim baŋ ni yes, amaa nyini n-na bi taɣi. Aba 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 chɛ ka a nini taɣi Ai kai, ka paamili ŋɔ ku niŋ nini yɛn taɣi mi. Ka office polo be wula? Di alaafee. N ku yɛn ka ti nya ka ti ku di fiila biɛla. Ɛɛh ya di tu ni a pa bo niriba ka bɛ kana ti puhi m ba. Domin m ba ni m ba ni kpali yiɣisiri ma saɣila shɛli ŋɔ maa, ka shɛli o ku zami ni n zaŋ doo na, n zaŋ doo na. A mi mi ka m mini a m-pali alikauli ni ti niŋ amiliya. Ɛɛh, di zuɣu kaman di ya yɛn yɛla ka a yɛli a niriba maa ka yi kana ti puhi m baaba. N puh o, din pa shɛli lala bini maa di na m-baligi n zuɣu. Domin ba mi la ni ʒiya maa, n ku ʒimi, man jɛla amiliya maa ka ku ʒiya maa. Ɛhɛn. So wula ka a nya li? Tɔ, a ni yɛli shɛm maa di viɛla, a mi ka ti zaa di pun bɔrila lala. Man yi pun gulimi ni a yɛli ka n yɛli n niriba ka bɛ kana ti puhi. Ayo, so ka a tiri kana ti yɛli ŋɔ, amaa bihi n-kpaai niŋ naɣibil noli ni. Ai, correct n-ku bala. Salamu alaikum. Maa zo ku beni. Eh wai, wa wa alaikum salam. N yaa kuli yimina ni n deei. Na tuma be wula? Na, na, na. Na gwa. Na tuma be wula? Yiŋnim maa be wula? Na. Eh, ni sa yɛla yuŋ la yɛn yɛn chaŋla ŋahibu yiŋ la. Ni ka m bɔri ni n deei n chaŋ. Zuɣu ti mali saamba ka bɛ yɛn yi kɔriko ti kana. Bɛ yi kana nyin ku yɛlim ba ni bɛ guhim ma. Bɛ daa wala waato n-chiri n-kpiɛɣi la. Bɛ daa yɛn gabila Dagbanli ka n dii n yɛli ya bɛ kana ka ti teei li. N ku beni ka bihi mali paɣibu tiri dabba. Ɛɛn di zuɣu di nyɛla bɛ kana ni bɛ guhim ma yaa. Ɛɛn. To m ba, a ni ku yɛn kpɛna mi ka a kpɛna maa. Alaafee. Ɛɛn Sanatu, ma a mi ka m mini o ti beni yuugi pam. Aba, aba, aba. Ka o kana ti yɛli ni di di niŋ ka di yi polo m-puhi o zuɣu. Sanatu n-yɛli la. Ai, din ŋuni yaa di ka yɛtɔɣ shɛli. Domin ni ya yɛri ka yɛtɔɣ shɛli maa, Dagbamba yɛrila bɛ yɛtɔɣa ni ŋun ʒi ka di gbula ku sola ŋun chani gamda. A gba ni ka paɣ maa di tɛhiri ma pam. Amaa n ni dɔɣi a dabisi shɛli, o mini paɣ shɛb bɛn dɔɣi dahin yini, bɛ ni dɔɣi a mini shɛb dahin yini, bɛ zaa malila paɣiba ni bihi, ka shɛb mali paɣiba ayi. Ka nyin ʒiya laa maa, di zuɣu sana yi yɛli a yaa, di viɛla. Di ka yɛtɔɣ shɛli yi bɔri tab ŋuna, domi yi zaŋ o bihi, yi zaŋ o bihi sana, a ni tooi yɛli lala zuŋɔ biɛɣuni ka a sa ʒiya ni nyɛ m bi lan yɛli lala. M ma mi mali lan yɛtɔɣ shɛli Dagbamb ya ni din bi luhira, di bi viiri a daashili wuhiri salo. A yi saɣi ka a gba saɣi lu ka n lu dini n-daari bahi di maa chani tooni. Din ka yɛtɔɣ shɛli di zuɣu Naawuni ni o nam yiko ni n chaŋ ka kuna ni piili niŋ m ba limam shaawara hal n di bi zaɣisi gba biɛ shɛli din sa yɛn neei ŋɔ diri sa lu dabisili ti sa naan pii kuɣili n-labi bɔŋ ni n-wum di kumsi. Amina bɛ o. Din ka yɛtɔɣ shɛli yi bɔri tab ŋuna, di ka yɛtɔɣ shɛli. Oi, ti bɔri tab pam. Maa zuɣu Naawuni yi saɣi yi nya m balimam biɛɣu n-sa lu dabisili, domi binshɛɣu kam ni nyɛ dooshee. Amina bɛ o. Ɛhɛn, m ma ka pɔŋ zaa ka n dola yaa gɔmpaɣa, gɔmpaɣa. Bɛ lɔri goli ni yi ka a ku do a duu ŋɔ ni loli maa. Dakoli ŋun yi do duu man ŋɔ chiri ka a doya maa. A yi kpi ŋun yɛn kana garigi a kuli. Amaa a yi paɣa yi vuuga, paɣa ŋun yi beni, paɣa ni yina yɛla a ni n yɛla a niriba. Zuɣu yi chaŋ ni nya m balima a ŋmɛ bɛ o. Ɛɛn, aba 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 aba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bee bɛ niŋ laati ka o fu. Bihi maa bihi maa n-gɔri zaŋ laakiri ka wayanima maa ka bihi maa gɔri zaŋ di dari labiri li ka di gɔri bulosiri niriba nɛma. Di zuɣu di bulosila ti yili ŋɔ di laakiri pili binshɛɣu ti ʒinimi di. Yɛli ni bɛ yi polo bi maŋa m-bala maa. N-chika, n-chika, To ka o ba yɛli ni ti kana nti zaŋ kuɣili n-labi bɔŋ ni ka wumdi kumsi. Ohoo! Ŋuni n-nyɛ ŋuni? Ee, Marzuku, tafsiri dapala. Tuuma o tumda n-yɛba. Ŋuni n-kuli nyɛ yiŋɔ yili yiini la? Pa! Pa! N fisa! Oi! Ka yi kara yili yini ŋɔ n-deei ʒii ka yi ʒini ŋɔ. Naawuni mali ka afa tafsiri maa maŋmaŋa ka o bi kamina bɛ naan shɛla suhi ni kpana n-woligi m mini o. Yi chaŋ yi yɛl o yaa ni m bia maa ni o bom o bia maa saasi, o bom o bia maa sala lan kpi. Chia, yi dii nya ka m bia maa yili maa be nyam, ka o niŋgbuna pam pa taba, ka o tuma saɣi ti o, ka yi dii niŋ yi dabibinima m-bo soli ka m bia maa yi bi lan nya yi bia Marivuku. Ka o ku tooi ʒini. O lee ku chani yi ni yili shɛli ŋɔ maa, bɔ n-dali ka o yɛn yili yila maa nti tooi nya jinjam n-soli ŋun maŋmaŋa? Bɛ ti yɛrila ka o nya yiko n-tooi nya bindirigu n-di ka dihi m bia maa. Di yi jiri ku niŋ ka m bia maa ka di kul nyɛla kaman o ti kul gbarigimi ka tuma ŋɔ ka di nyɛla o chaŋla dee Garanduuti. M bia ŋɔ yi ti chaŋ Garanduuti yaɣa bɛ yɛn nyari bindirigu dira. Ɛɛ! Ka tuma maa, biɛhigu maa. Ai! Naawuni zuɣu biɛhigu kani pahila liɣiri, liɣifu ŋɔ n-kuli nyɛ biɛhigu maa. Yaa teemi kaman bɛ bi dɔɣi a ni ariziki maa. Wai, bɔhim ka bɛ Bee cham, ka lala? cham man ya, cham ya tiŋkpaŋa binyɛra. Man, To ka man di nyɛ lala naɣigɔrigu, gba, di man nyɛ lala naɣigɔrigu. gba yaa. Ŋun Duuma pii maa n-ti Naawuni man yɛli naɣigɔrigu yaa. paai ti, eh, Duuma Naawuni eh, yɛli o n-ti daalikuran puuni, paai. maa puhirila jiŋli. Musulimi n-nyɛ a. Eh, wai, Ka ti alizuma dini Alikuran ŋuna n-chana. yɛlimaŋli. Duuma Naawuni yɛli Alikuran puuni yaa, ni yukhrijil hayya minal mayyit wa yukhrijil mayyita minal hayyi. O, ŋun Naawuni o ni tooi yihiri binkpiŋ binnɛŋ puli ni, ka yihiri binnɛŋ binkpiŋ puli ni. Lala n-nyɛ li, liɣiri la ni tooi dɔɣi faralana, faralana ni tooi dɔɣi liɣiri lana. Bɛ bi dɔɣirila nir ni liɣiri. Ai! M ba ni nyaaŋa, ai, Yoo! ai, wumma. N ti yi di fiɛm ni niŋdi afa sheeru la yɔɣɔ. N yɛla, wumma, Suuri maham Naawuni ba. yɛtɔɣa ka n yɛri a maa. Din tooi niŋ ya, n Duuma Naawuni yɛl a la Alkur'aani puuni. Man ŋɔ ka o yɛli. Nyini ka o yɛli, Musulimi n-nyɛ a. Yawura a nyɛ ma. Musulimi n-nyɛ a, a puhirila jiŋli. Eh, Ka o yɛli a Alizuma yaa, dali ŋuna n-chana. Ɛhɛn, tɔ nyini ka o yɛli maa. O yɛli a mi yaa, ni asa an takrahu shay'an. Nina! Fɔŋ ka Nina! ŋɔ. Ni asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Ai. O yɛli a mi yaa, Ma bi wum filaasili. Tɔ wumma, Larabanchi m-bala. O yɛli a mi yaa, na di zooya pam ka a kuli je ni a nimbili nyɛ binshɛɣu ka di ni ti nyɛ zaɣ viɛlli zaŋ ti a. A ni a nimbili ni kuli miri kpa shɛli la, tɔ di ni ti nyɛ zaɣ biɛɣu zaŋ ti a. Ni dinzuɣu bɛ ni yi kana yaa, suhunla di daaliheri. Bihi maa yaa, bɛ yi di nyɛ bɛ yoya, bɛ yi di nyɛ bɛ yoya, bɛ di saɣi bɛ naan zaŋ tab baɣili sambani hali nti zaŋ tab ti puhi. Ka n ŋme marafa kuba, ka n ŋme marafa kuba, ka n ti ku ŋme ŋmɛbu ŋmɛba marafanim kuba, ka bɛ pi ba ka di naai. Subhanallah. Ɛɛ, Afa Sheeru. Ka Afa Sheeru. Afa, ka nyin niŋ dee fiɛm ni dee Afa Sheeru maa. Kamani, kamani m-bala. Tɔ! Ale, Ale, yi chaŋ yin yɛli Afa Tafirili ni o nyaaŋa, Man ŋuni n-yɛli ni yi kana ti ti yi kuɣili labi bɔŋ ni n-wum di kumsi. Yi chaŋ yɛn ni bɔŋ maa bɔrɛ zaaha nyam n-nyombu gbarigbarigbarigbarigbar. A nya santu, di neei pala ninvuɣ so ŋun mali yiko kaman santu ni mali yiko shɛli ŋɔ maa, di taritiba ʒiibu pia. Naawuni zuɣu man kul niŋ deei din galiŋgam n-zaŋ santu n-ti deei ninvuɣ chɔɣifu kaman yi bia ŋɔ maa. Yiɣisimiya yi. Man mi la kaman man mi la di zuɣu gba naanzu a ʒe yi de lala niriba n-yɛn kana naanzu ka de ti laati maa gɔri buloosiri maa n gɔri buloosiri ti laati kaman mi la de aliheri a ʒe zuɣu biɛɣunim ŋɔ n-yɛn kana yili ŋɔ chamiya yi maa chamiya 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 to ku nira bia ku yulim lala niriba maa ni afa tafirili dapali so ŋun chani yi ni yila ya ŋɔ zaa n ku chani guli lala ka barika maazuku Ŋun de ka Santu zaŋ o noli naai ba, Santu n-yɛli ni bɛ kanna maa ka so Santu. Ka Santu yɛli, Gari ka ti kpe duu. Ni bɛ kana ti niŋ bo? Ni bɛ kana ti deei ni ti niŋ kore, ni ban niŋla Santu kore. Di zuɣu ban kamina ni bɛ ti deei bɛ ti ti chɛ ka bɛ yi polo n-di bo Santu. Man bi chɛ ka o yɛli naai. Man ŋɔ zuɣu suŋ yɛltɔɣa m-bala, ka daa di zuɣu ka a tahiri shɛm maa. Man ka o ka lan o jɛba o kumsi. Bɛ bi niŋla nia ni bɛ bo sani. Naanzu, a bi mali a di booni ma, man yi di yina a naan ku taai n-ŋɔ maa. To zalima bɔn ya o ni niŋ sariti kore ni o bo maa, o yi bo du din ni kore zuɣu. Yi gariya. A yɛla ka n kuligi m boli Mahamari na ti bɔhiri ma. Naa. Kpunkpaŋ ya ni a teegi a dim yɛla. Nyini ban luɣa gba mali ni bahi kurili gaari o gɔŋ. Yɛli ma timdi tarikasa tim ma maa. Chandi maa ni wɔribɔɣu ku yili la. Naam, naam. Sa chaŋ maa kaman lee zaŋ bali deei wɔribɔɣu ku yili maa. Yisa suhi na bɛ kuna saa maa ni niŋ shɛm ŋɔ maa. Yisa suhi ya. Ya baba. To. Yisa niŋ ya. To. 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 Kai. Ti bi chandi maa, tɔ di ku viɛla. Ɛɛ, afa maa yaa, m biɛli. Naawuni zuɣu wa jɛrilim, wa jɛrilim. A mi liɣiri n-lee jɛrigu maa bee wula? Dagbandoo. Dagbandoo, wa jɛrigiya pam. O sa bi saɣi, o ni sa kuli wum ni yili ŋɔ ka a yina, ɛɛ yili ŋɔ ka ti yina, Naawuni zuɣu o sa bi chaɣi ti kpe o duu. O sa zaŋ ti mi zaŋ yina dundɔŋ ni. O ni zaŋ ti zaŋ yina dundɔŋ ni, man kuli pilila yɛtɔɣa maa. O ni kuli bɔhi ni di ti dapali maa tuumbuɣu tumda, man yɛ o ya yili yili n-nyɛ o. Ah, man ku tooi ŋma ʒini. Ah, ayi, ka o di taai. O di taai. Ye, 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 ye. Kaman tɛha ni dee o ni nyɛ musulimi maa, yi voog o aaya, o ni fo, ka n niŋ o aaya. Ni niŋ o aaya maa, ka o pahira, pip, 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 kaman tɛha ni aaya yini maa bi siɣimi, ka n lahi pahi o zaɣ yini. Naawuni zuɣu di yi kpɛla yinyari. Din ti bahi ni o karitimi yihi. Ai, din ŋuna, Dagban doo yi niŋla awa gabili o yɛtɔɣa maa. Dagban mi yɛli ni tia ni sa kuligi ni maa, Pa di suhuyurilim zuɣu ka di sa maa. Di sama guhiri kuligara din ka kuligara doli paai m-baŋ ni zuɣusaa m-baŋ Naawuni sochibigi ni nyɛ shɛli. A nya bɛ o, a ni paana yiŋɔ ti niŋ ka a doli n-zani a gama zuɣu. Baansi ni nyɛ a yili yiina. A ni yɛli ni yili yiini ka o tahiri ŋɔ maa, o ka chɛnjɛ o duu. Ka kuli nyɛ ma. Ka a mali chɛnjɛ ma binkumda zuɣu ka a zali chɛnjɛ maa. Ka di yi kumdi ka a gbuligiri a zuɣu n-gbuligiri a zuɣu ŋɔ maa, a ti a o di nyɛ ninvuɣ yuri, a naan gbuligiri a zuɣu ka gbuligira. Aya, Dagbani o yɛli lala yaa, din galiŋgam ka o yɛli maa, domi Marzuku mini a bia ŋɔ maa gom n-waligiri ba. Gom ni waligiri ŋɔ maa yaa, di pa ni bia maa ŋun gba dahi alibarika zuɣu nyɛ Dagban doo, bɔɣiri yɛn bɔri ya ŋɔ. Lala bia maa ŋun sulinsi puuni ni o saba bia yɛn tahi Dagban doo na ya ŋɔ. To a nyɛ bɛ o? Wa, yɛtɔɣa ŋɔ di sa viɛnimi ka m mi li mi. Sana zaŋ zaŋ sɔŋ n dihi o vi. To Dagbamba mi ni yi boli so n-tabili ba maa, n tabili maa bi yila shɛli. A ni tooi nya so ka o zuliya viɛla, zuliya maa viɛla, to amaa ka lee nyɛ bɛ lee nyɛ bɛmbɔ nandaamba. Ka a chaŋ ti pii bɛ bia maa na ti zaŋ niŋ wula n-zaŋ gari yi zuliya ni. Yi tabili la tab maa ka chɛ n-goli ba. Dinnim maa zaa beni. Ti vihimi ti baŋ ni dee Marzuku mini a dapali ŋɔ maa bɛ ŋmarisi nyɛla ŋmari yini, ka ti kpɛri yɛla ni maa, ka chɛ yaɣa tari n-di yɛn paai naa yaagi ŋme ka di pa ni doo ŋɔ sababiya. A nya bɛ o, to o yɛn niŋmi a nti di vi. O ni di vi? O yɛn niŋ o ti di vi, domi ti ni yi ŋɔ maa na, ti yimi ŋɔ maa na. Yɛtɔɣa ŋɔ maa sabi tu ni kpɛli ka biɛɣu ŋɔ neegi. Yili sa kuli yɛrili mi yuŋ maa. Zuŋɔ yɛn ni yili yiini maa, yili yiini ka buchi. Amaa yili yiini m-bɔri bia maa ni o zaŋ niŋ Naawuni farila, Anabi Sunnabi o, ka a zaɣisi ka di mini bɛ zaŋ tab ti puhi. Ma sa yɛl o ni ni. Bɛ zaŋ tab ti puhi ŋun zuɣu ni ka alahichi maa ʒiya. Ma sa yɛl o. Ka afanim yina tuhiri ni bɛ tuhi ku zaŋ ti puhi, ka nanim yina ni bɛ tuhi ku zaŋ ti puhi, ka wundabili ti yina bɔri a bia. O yiini yila maa ka puhirila hamsu salawaati, ka a mi yiini yila ka gba puhiri hamsu salawaati. Yi zaa la yim. Yi zaa la yim bee ka lala? Yila maa mi afanim ni tuhiri karitili maa, bɛ jɛla dee yili shɛŋa din nyɛ yili yoya. Bia maa mi yi yɛn yili yila, shi o kana ti yili wuhi ma, ka n naan chuɣu yili wuhi dunia zaa ha. Lala n-nyɛ li. M bi chuɣu yili yila piriga paai. To di zuɣu yaa, ti yi ŋɔ maana, ti yimi maana, ti yimi maana, Dagbamb ya ni no kɔbigi din kpaŋdi tibili ni di bi lan labiri pukpaŋ ni. Ti ku lan labi nyaaŋa dahin shɛli kam. Dagbamb doo o saɣiya o, din niŋ, o bi saɣi o, Marzuku ni kpuɣi bia maa. Din kuli nyɛ shɛm m-bala. Nyini n-ka yɛtɔɣ shɛli, kuli maa yi sa pun yɛli ma yɛtɔɣili ŋɔ. N sana a chaŋ paai. M pun ʒili o gbini kaman a ni mi o gbini ŋɔ maa shɛm ŋɔ maa. N sana n-kalli sɔŋ o, amaa ni kuli ni labina, ni labina, eh. Ka ʒini bi zuɣu ka n kpɛra. Chief alaafee ka nyin bi boli ma ka. Ya ka alaafee ka ʒini bi zuɣu ka n kpɛra. Ya ka nyin di bi boli ma ya ka a ma maa na. Yɛlimaŋli yɛtɔɣ biɛɣu n-nyɛ li zaŋ ti mini nyini Asana. Zaŋ chaŋ liɣiri shɛli din yi banku ŋɔ maa ni ka n dola, a wum ma liɣiri maa, a ni ʒi li n-tum tuun shɛli ka a zaɣisi ni a ku wuhi ma li. To amaa zuŋɔ zaŋ ni chɛ biɛɣuni, a bi chaɣ liɣiri maa ka n nini pali li. Eh? Ni chaɣ fukumsinima bɛn bo liɣiri maa a sani n-ti ma. Naa n-deei suhigu Chief, ka bɛ nyaŋ ku yɛri ka n fu. Domin ni mi ka laɣ shɛli ka banku ŋɔ ni nyɛla 50 million. 50 million maa mi, Mister Siba daa mi n-chaŋ o shikuru ka o yi ma ni o bɔrila loan ka n send check 50 million ti o. Na lee ti check ka di nyɛ 500 million maa, dini n-gbaai ma n dabiɛm ka n fu n-ʒiya maa. Di zuɣu Chief pahi n suhil o ka ti ma saha ka ti yuli nya. Ma acting fingernails m-bala, acting fingernails, acting fingernails n-nyɛ li. Ŋun yɛn saani check maa, a yɛli ma. Ŋun yɛn saani ti check, a yɛli ma. To zuɣu zaŋ chaŋ biɛɣu man bi mi Siiba yihiligi bee siiba bi yihiligi zaŋ zuɣu zaŋ chaŋ biɛɣu ni man bi nyɛ li. Asana ni chaɣ fukumsi nim bɔ liɣiri maa shee asana ti man bi mi siiba yihiligi bee siiba bi yihiligi di zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a m-bala. Di zuɣu ka bɛ bɔla office ka kana ni ti yɛri ba. Ɛhɛn. To zuŋɔ ni bɔri ni a yili yili shɛli m-bɔŋɔ maa, a bala. Yuya maa di tu ni a niŋ li viɛnyɛla, di tu ni a maagi a ni saha kam ni yɛra shɛm maa ka a yili doli li viɛnyɛliŋga. Di chandi maa, yuya maa ni kana maa a yuli beni yaa, man pun yɛra. Di zuɣu ti ni ʒiya ŋɔ maa din tooi niŋ ka zuŋɔ bee biɛɣuni passport maa binshɛɣu kam visa maa binshɛɣu kam niŋya. A baŋ la di ku kpalim ni bɛ zaŋ li yi Ankara kana visa maa binshɛɣu kam zaa sa niŋya. Ti ku kpalim a yuli beni. A kpaŋ a maŋ pam. Di zuɣu ka n daa kuli yɛra saha kam maa, tuuni kam bɔrila nimmoo, a yi bi kpuɣili nimmɔhi, a ku tooi kpaŋ a maŋa. Bɛ ni kuli yihi shɛba yuya shɛm maa, lala nɔɔ ka bɛ di yɛn yihi a gba yuli. Naawuni naan ku saɣi. Di zuɣu a kpaŋla a maŋa, ti na bi naai, tuma maa mini piligu n-na bɔŋɔ, domin yi paai nimaani di pala alahandi yɛn nyɛ li. A baŋ la to m bɔri ni yili ŋɔ zuŋɔ din ka m bɔri ni ti niŋ. Di zuɣu a kuli ni n-chɛ ka a ba daŋ daŋ ti a ba lahibali yaa. To ni yɛl o, ni yɛl o. To kpɛm ti buɣisi ka ti nya. To. Maa cheeri n-chani shɛm maa. Zuɣu kikaa maa yi piɛbi naa ka a kana yaa. Hello? Inspector? Ah, Chief, Chief mo. Hey. Eh, pumpɔŋɔ ti dee. Ti yɛltɔɣa maa n tɛha pumpɔŋɔ Naawuni yi ko ni ti kɔŋ ti yɛn gbaali shɛm. To di zuɣu Naawuni ni ti be suŋ ni alaafee. N sɔbɔri ni a tima polinsi ayi ka bɛ chaŋ ti gbaagi a sana. Bɛ niŋ o fukumsi o ni yihi liɣiri maa o ni yihi liɣiri maa polo ni. Ka pali lala di bi viɛla. Domin ti ni yɛl o yɛtɔɣa maa zaŋ na hal ni zuŋɔ, Ai, di bi ŋmani ŋuna ŋun n-yihi liɣiri maa. Ti kul bi nyari difference di ni. To dinzuɣu Naawuni ni ti be suŋ ni alaafee. Chief Inspector ti sakpaŋ maa maŋ pam, I beg you, sakpaŋ a maŋa la ka a nya polinbihi ayi ka bɛ chaŋ ti gbaag o na. Di niŋ o fukumsi maa zuŋɔ o ni yihi liɣiri maa ti ti. So, bye bye. A ni be banki ŋɔ ni n yɔri bi n yɔri bi n yɔri bi di bi gari a yɔri di chaŋ katiŋa loorinima a kpɛrimi ka taara ka bi ti a bɔŋguli ka a beni yi sitira yini alawaansi kam a nyɛrimi ka bɛ lee tahili ka a yi laɣikara ŋ-ŋɔ ka bi yɛli ma. Man ŋun nyɛ manager ŋɔ, a di a maŋ gari ma banki ŋɔ ni. To mi daa nyɛ a kankaŋ zuɣu. Eh? Ka ŋun ni mali zaa ka a bi yuli nyɛli. Ka ti niŋ maŋ ŋɔ. Wai. Di bi viɛla. Ni maŋ maa a gba ni a gba ni. Santu, Santu, Naawuni bɔhi a ti Lihindi a bi niŋ puhi yɛ shɛm ka puhi ka o ku shɛm n sabisiri ka kuhira ka mi o Ma mi zuŋɔ dabisi gbaŋ m-bala ka o bɛ niŋ na. Yi ŋɔ yɛla ni ai ti ku yɛli ni o yim bidibigi maa yɛla ni maa bidib ŋun ku chɛ kpila ka niri yɛn chani gindi yiini yila ka nyin kɔtili ŋuni ka ka a ka. A ni be yili shɛli o tatabo, o ni be yi ŋɔ hali ka a ti kana ti paagi o maa, o tooi nyɛ lala bini tatabo. Ai! Ni ni ŋuna biɛɣu kam din ku be yi ni m-bala, ka n ni nyɛ yili yindi maa zuɣu ka n kuhiri maa gba di bi zooi. Shia, m ma baani, ti tuma maa ni ŋun kpani zuɣu maa, o daa yɛn chaŋla university. Bo, o daa yɛn university bee bo ka? Ni daa chaŋ ti naai shikuru shɛli. Oh, shikuru maa. You are veti, you are veti. To ni ka ŋun kpani zuɣu, ŋun kpani zuɣu tuma ni maa ka o yɛn chaŋ lala shikuru maa. Ka yɛn o bɔrila ni o eh, kaman laɣ kpaŋda laasabu maa, kaman ti ni be tuun shɛli ni maa, ni m paŋ o di laɣiri maa ka o chaŋ shikuru maa, o ni nya lala laɣiri maa ŋun bɔra. A ʒiɛmani ni sabi kpaŋ ni niŋ ni n ti o shɛli maa, o chaŋmi ti yihi din gari lala banki maa ni. Ka pumpɔŋ ka tuma maa ni ka di ʒe n ni bi zaŋ laɣiri maa di yɛn gbaai ma mi kpari. Ka n shɛba kurigi ku tooi ku zɔŋ ma ka shɛli Di ŋuna zɔŋ o, wai, ni di gba zo di maa zɔŋ. A ba Santu, ka ŋɔ paagi ka a kuli bi yɛn ka ti baŋ ka ti ni mi la dee bidibigi maa ti yɛn ni a di dee a di kulo maa, di zuɣu ka a kuli fɔhiri ʒiini zuŋɔ daba a je dee eh a ti yɛn che ka dee eh loori gbaagi a. Santu, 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 ka di zani dee a mi gari bɔ yɛn niŋ. I said keep your mouth shut. Madam, tin kana maa maa mi din tahi ti na domini ti daa pun kanna ka ti mini a gbaari shaawa ti zaŋ chani banki la laɣim la polo. N tɛha ti ni pa kana ŋɔ maa, ti bambi maa tim ti ni ti kana ti zaŋ a na. You beat the police officer. We'll get to the station. Go, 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 go. We'll get there. You see what My friend, I said, shut up. Mani ndo bia ko de. Yes, stop. I'm not sure like a police. Sorry, stop. Hey, mama, mama, mama. La tu tu. Ozu. Mbazu. Okulasu. Ndo abi ma ko su Sa ko mo nyala ba da adam na ndo o pare. Ka mo ka kenjele. Ka ko to sungura. Sorry, stop. Eh, opima. O bo mi wa kala ngo. Eh? Eh. Wo je wo be ba wo be ba. Ya te to wo ka wo ka. Yes, stop. Sa no to sa ni ma ye. Come for your clothing. See these people. Ti ku chaŋla tiŋ ŋɔ ni ka biɛhigu ŋɔ ti so n-ti ti ka a yiɣisi zaŋ a zuɣu biɛɣu Ii, bihi ŋɔ bɔrila taba chɛli bɛ yobi tiba bɛ o ka a yiɣisi nyini mia niŋ yin darigi yɛlli la hali ti bo yɛla ŋɔ bahi ti tin ka ti ti ba goma kuna ti ʒiya ŋɔ maa a nya o ti kundi ŋɔ maa na di ka vi hali. Man yi daa mi ni ŋɔ maa ka ti yɛn chaŋ la ka di ti be ti ka ti daa dii be yiŋ maa gba. Nyini, n ku bela duu. N ku bela duu ka wum ni a ku nya hunununu hununu maa ka di ku yɛli di ku yɛli ma ka n saŋ ka di yina. Ka ka saŋ ka di yina ka ŋuni ka saŋ ka di yina ka ŋuni ka nyɛ n kɔsi ti tɔrabili maa hali ka yɛla maa ti niŋdi lala maa. N kɔsi tɔrabili bi fiɛbi ma fiɛbi polisi maa ni polisi maa ni fiɛbi ma fiɛbiri shɛli A ko bi ka bi fiɛba. fiɛbi a ko ka bi fiɛbi. Di chɛ ka ti kuna kuni ŋɔ maa ka a yɛn zaŋ a yaɣa na dindina hali ni dabili zuŋɔ maa. so bi fiɛba nyinyaɣa balli so ti fiɛbi ma lala fiɛbiri shɛli a ni chɛ ka bi buti ŋɔ maa di pahi kɔbili ni ŋun saŋ ka di yina ŋun saŋ ka di yina. gafara. Eh garba. N de bɔbili a maraba. Saasi ʒini na. A maraba n de bɔbili. Kan maraba, kan maraba. Ni wula shɛli. Eh, shɛli kan maraba. A nyɛ mini yan shiri ku be yiŋɔ ka yi ti go wato yin goŋɔ maa n ti kuna ka n ku wumli ŋuma ŋuma ni yi kuna ka n mi ni yi kuna yini n kuli bi niŋ ansansi ni yi kana yiŋ ti yaa n baŋ de ti ti ni daa gola ti kuna mini taali din daa lee be ti sunsuuni ka yi go di zuɣu ka n kana ni ti bɔhi nya n taali ni nyɛ shɛli din tahi ma na m bala. A daŋla wumbu yaɣa ka che asiba ŋɔ maa kaman di ko yɛn chaɣ n yaa niŋ ka dolisi kpɛna yaɣa mi ti ku tooi kuna ka bi kana ti pɔha. Dabisi muna anahi n chana anu. Ayi ka anahi di bi nahi. Ni mini ya ni bɛ shɛm Di bi ŋɔ. nahi ma yuŋ ka ti daa pahi na yiŋ o yuŋ. Oi. Di ŋmaniya. O ku tooi yɛla mi ni ti kuna o mi ku tooi kana a yiŋa ti maa boho ni ka bondali ka o kuna zarigi bɛni. O ni zaŋ ti n kɔsi tɔrabili shɛli ka bi bu ti buri shɛli n kuli fiɛbi bahi ti yoli zaa n kulisi na ya ŋɔ. Polinsi polinsi ka gba ka gba san today n kpari dima n vi di ko ni san ti chaŋ ti di sama bee wula de bi tuma maa ni ka o di liɣiri samli bee wula ka bi kana ti di bari ti zaa chaŋ n ti fiɛbi n gbuni o hali bin dɔɣi ma bina ʒini fiɛbi ma de de lanjin kpaa. Dagbando, Dagbando, a bi mali a wum ni santu pa n bia santu yiri nya n bia a ni di kuna maa a naan kana ti yɛli ma ka ti baŋ ti yɛn gbaai shɛm ka bi yihi santu a nyɛ a kuna a yɛliya. Wa a ku tooi buɣisi yuli nyin lee ʒi dee tamali viɛn yɛla nyin ti chani dee n-ti baŋ ni a yɛn gbaai shɛm ka bi yihi santu. Bin fiɛbi ti fiɛbiri shɛli naawuni nyin ni chaŋ bin fiɛbi a ni tarigi. Bin zaŋ yɛtɔɣa shɛŋa zali ti maa. A bi nya ŋuni ti dee dee m bi chaŋ tamali ka daa dee bɔzuɣu ka ti yaanim do tiŋgbani ni bɔzuɣu ka ti yaanim do tiŋgbani ni. Bɔbili na fɔhima tin daa yɛn chaŋ ka n dee n zaŋ neen shɛŋa taaya dina bɛni bɛ o. Eh, shɛli. Eh, de a ni chaŋ ti yuli nya nya di shɛŋa bɛni ka a pii ti ma n wai. A bi nya tin paai na kaman lan bɛla n yaŋ ŋɔ nɛma maa ni. Binshɛɣu. De din daa neen shɛli ni daa chani yili dee zɔŋ ni dini ka Naawuni yu ka n na nya n dee n zaŋ yiŋɔ maa n bi ʒi nɛma kuna. To wato a yɛm ni dee neen shɛŋa a ni daa tima maa. Eh, di ya bia nyin pii shɛli la tima ka n na dee ka n na paŋ li yɛri daba N labisi maa bini ti a bee o? Eh, dee pii tima, wai, pii Ai, man pala nyini. Man pala nyini. Ni pii ti a. Ni zo dee dee la ni shɛli tin kuna ŋɔ maa di chɛ ka ya ŋɔ nim baŋ di malila vi. Dini n-chɛ ka ti ku kuna ti n fɔhi bɛ ti duu na bi mi tiŋ gbaari shɛli. To ma yaŋɔ ni n-lee yɛli ma ni yi kuna ŋɔ. Bɛ mi bi din kulisi ti na, man ni zo ma mi mi ni chaŋ ti kɔfiligi yiŋ ti yɛli Naawuni, yɛtɔɣ shɛli ti ku paai tuma, yi zo na man daa ma ni kuni ŋɔ, yi ti ku ma sɔŋ n ma ni ka ti du du poli ni. Alhamdulillah. Paasa. Wan Naawuni zuɣu ti paɣiri binnamda Duuma. Marzuku silimiin tiŋ ŋɔ man ka o lee kuli deei man ka o lee kuli chaŋli o lee kuli chaŋli ti ŋɔ. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. Yima n kuli yirim maa o. Na yisima yisima gaafara tuma bɛ wula na na awumiya gomma silimiin tiŋ maa lahi chaŋli m mina ni chaŋli n yɛn yɛla miya yɛlimaŋli yuŋ maa ni sa dɔni ka binshɛɣu kana n suhu ni ka n bɔri ni n yɛla n yi bi yɛla li n dii m maŋ zualinsi tabila a nya n kuli ŋɔ maa na a ni ʒi ariziki shɛli ŋɔ maa na n ti pii dan yili ŋɔ maa M bɔri ni n laɣim laafanima ka bɛ karim ka ti yooi yili maa ka n naai kuli di puuni. To amaa a yi bɔri ni n kuli yili maa puuni ni sa doni zam shɛm o, nyin kpaŋ amaŋ n-nyɛ paɣa m-bo n-ti ma ka n naai kuli yili ŋɔ maa puuni. A nya a nya a ma di ni yɛn ku kuli yili maa ni maa yaa di pala ya di paai bo paɣa ti ŋɔ maa. Ɛɛ Dagbamba yaa ni ŋun di ŋun zali ŋun mi sandaɣu ŋuni zaandi binchɛra. Man pun mali paɣa nya. To ni pun mali paɣa nya ŋɔ maa, man mi paɣa ya man mi paɣa di paɣa dariza ni nyɛ shɛli. A nyɛya bɛ o hee to di zuɣu nyam paɣa bo n-ti ma ka ti naan kuli yili ŋɔ maa ni. Ɛɛ ɛɛ mini ban kɔɣi ŋɔ na maa ban kɔɣi kɔɣi ŋɔ maa m bi lahi bɔri ni m mini so ŋmani taba. M bi lahi bɔri maa nya Dagbani yaa Dagbani ti Dagbamba malila binshɛɣu Dagbamba chihirila pololi ka lee bi chihiri sheenkom. Dagbamba, ti chihirila polo ka bi chihiri sheen kom. Shiɣinima polohi maa zaa lɔhila kom maa ni ka ti toori li nyura. Bɛ daa bi lihirila yili yiina, ka yili yiini ka bukaata. Zuŋɔ a ni chaŋ maa a bi yili di, ya a yili di, ka a ni yili di ka ʒi laɣ shɛli kuli ŋɔ maa na. A ni ʒi laɣ shɛli kuli ŋɔ maa na, lala liɣiri ŋɔ maa di ku liriti daashili. Lema a ni daa yili shɛli ŋɔ m-pomi ka bi labisi ya ŋɔ. Ya ŋɔ, so ka lala yili maa kpee. A ni kpa yili shɛli mɛri ŋɔ, ka yuŋ polo ka a chaŋ zaŋ baŋdiba na ni bɛ ti mɛ li, domi ya ŋɔ nim ku tooi mɛ li. To yila daanfaani m-bala, ka ban beni yɛli ni yila ka anfaani ŋɔ maa, bɛ ŋun na di m-mɛ yili shɛli a ni da ŋɔ maa, bɛ ŋun na mɛ li. To di zuɣu n suɣilo, a lee yɛn yili yila, nyin yilila din mali gbunni, ka bɛ zaŋ pa ka shikuru bihi di anfaani ŋun pa n-wum yila maa. Bihi ni beni, bɛn di anfaani. Amina bɛ o yilila yila din mali gbunni, ka yili yila din ne nini, din kana ti tam sochibigi zuɣu. N ni mali shɛli n-tiri a m-bala. Di zuɣu m paɣ maa bɔbu maa lihi di zuɣu. Amina bɛ o Tɔ m ba, alaafee zuɣu ka n ni kana maa, ka a mi di pun yirina ŋɔ maa. Di zuɣu n lee pii nyibiga, di lee nyɛ shɛli kam yaa, a labina ka ti lee diri fiila. Santu yɛtɔɣa maa, n kuna ti wum ni bɛ gbaagi o mi kpari. Ma ni daa wum li yaa, di daa gbaai ma nandahima pam. Hataa dee ka di ti paai ni bɛ kpɛhila o ba ni o ma nuu ni n-chaŋ ti pirigi o ba binnamda duu maa ni kuli nim o ka bɛ duɣ o shɛm ni ka zaŋ o pa bini zuɣu n-fiɛb puɣ o zaa. O ni daa kpuɣisi pirinsi maa n-zaŋ o napɔŋ kpahi ŋɔ n-ti o gbuna, o daa labila dee bini maa Amantini n-kuli zo yiŋ hal ni Amantini. Zom Naawuni zuɣu. Amaa ka ti ni daa yɛri shɛli maa m-bala. To di zuɣu nyin ni kana ka a ni yɛn nyɛ shɛli maa yaa, di ka yɛtɔɣ shɛli. Dagbamba ni so zuɣu ka bɛ chɛri so. Amina bee o, so zuɣu ka bɛ chɛri so. To bɛ ni yɛli ni so zuɣu ka bɛ chɛri so maa, ɛɛ, nyin ni chaŋ maa di viɛla. A ni chaŋ ti nya o maa, di viɛla. Ka nyin ni chaŋ maa, wula n-nyɛ a nia zaŋ chaŋ o bɛnibu ŋɔ maa? To, maa ni chaŋ ti nya o, nambɔɣu gbaai ma pam o ni be sarika maa ni shɛm maa. So n di bɔri ni n chaŋ ti nya bee bɛ ni ti ma bee n so chaŋya ka o yɛli ma o noli ni yɛtɔɣa zaa ni nyɛ shɛli. Laɣiri maa gba ka ŋuni n-di li. Ka ŋuni di liɣiri maa? Ka ŋuni n-di li. O zanimi garantii so ka o deei loan bɛ banki maa ni ka yɔbu saha ti paagi. Ka bɛ bo di lan vo n-kɔŋ ka di zaya ni bɛ ni gbaagi o kpari ti zaŋ o niŋ sarika maa ni maa. So maa ni ka laɣ shɛli bɛ ni boli maa gba ka laɣ shɛli n-nyɛ li ni tooi yori bupia ka di bi niŋ ma shɛli. Lala so n kaamni nti suhi a noli, nyin dee ti ma noli ka n lee chaŋ ti ti o bail maa. Biɛɣuni ka n so chaŋ ti nya bee bɛ ni ti ma bail maa, biɛɣuni mi niŋ alahiri. So alahiri maa banki bi tumda n ku tooi yo laɣiri maa ni lee che a tani. Bɛ ti ma bail maa biɛɣuni maa a tani ka n lee chaŋ ti yo laɣiri maa. So ka n kaani nti yɛla ka a ti ma soli. A nya a ni yɛli shɛm ŋɔ yaa, man ti a soli, n ti a soli. Ŋɔ maa n-yɛn wuhi Dagbaŋ bilichinnima ka baŋ ni bilichinsi din kuli benimi. M bɔrimi ni a chaŋ cham ti yo, a yi yo ka yihi o kuna, salinim ni baŋ ni a ni daa bɔr o maa ka di ka o niriba daa ariziki bee ka ŋun maŋmaŋ bia maa daa ariziki. Zuŋɔ bia maa yi di mali ariziki, o naa ku yo ka yihi o maŋa. O ba yi di mali ariziki bee o ma, bɛ naa ku yo ka yihi o. To ŋɔ maa a chaŋ ti yihi o. A yi chaŋ ti yihi o, dini n-yɛn wuhi salinim ka bɛ baŋ kadama di ka o daa ariziki ka a daa nya ka dol o. Bɛn ŋmɛri ni alikauli ka a yaa ni a nya bɛ o alikauli din kuli be a mini o sunsuuni maa, nyin lihi di zuɣu ka yihi o. N ti a soli zuŋɔ, n ti a soli biɛɣuni. Ɛhɛn, pa yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li, a yi da chɛ o, dan gooi a yi niŋ din viɛli zuŋɔ, di yi bi yo nyin maŋmaŋ samli, din yo ma bee din yo a tizɔbihi ban be nyaaŋa samli, a mi ya bɛ o, tɔ man yɛli muɣisiri ni ku nyɛ shɛli. Dakoli ŋɔ maa zabiri ma ni di di pala n ya yɛli yi zuŋɔ bihi a ni ku chaŋ kuli maa na n yi bi yɛla paɣa ŋɔ yɛtɔɣa a ti zaŋ li mi naai gbali. Doona a ni ti ma soli ŋɔ biɛɣu ni so n-chaŋ ti yi. To to kpaŋ maa wumya bɛ o kpaŋ maa ku yom ka yihi o. Come back for more, eh? Oh more, I love the way you roll it. No fit just control it. No mistake. This is the lady's husband. So, oh, Inspector, Sanatu Dagbando case maa zuɣu ka n kana maa. N kana mi ni n ti bail o out. Eh, a ni yɛli ma yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa di nyɛla yɛltɔɣa kpɛma domi Sanatu Dagbando case ŋɔ maa di nyɛla criminal kata to di ni nyɛ criminal bini ŋɔ maa di nyɛla binshaɣu din timsi pam di zuɣu di pala kamani ninvuɣu suŋ ka yɛn bɔŋɔ nim kana ka ti ni tooi ka ni wum ka yihi o to naan ku yihi o domi ti polinsi ti yi nyɛ ŋɔ maa case ti bi diɛmli din nim zuɣu ka ti ʒiya ka faafa Nayiɣisigu nayiɣisigu ninvuɣ kulikuli di zuɣu ka ti polinsi ʒiya. Ti bi yuuni so tum ŋɔ maa tuma ka kana ka ti gbubi o. To amaa ni mi a daadamsili ni a ni nyɛ ninvuɣ so tiŋgbani ŋɔ puuni domin a nyɛla ninvuɣ so ŋun tim nuu sɔŋ nti ti tuma ni, a bi tooi kana ti yɛli yɛla yɛtɔɣ shɛli ka ti saɣisi ti di a vi dama ti mi a ni yɛli shɛm yɛm ka kana. N nyɛla ŋun ni chɛ ka m bihi maa ka bɛ dii ka n zaŋ o ti a ka bɛ yo o ti a ka a zaŋ o. To amaa din beni domin ti di ʒimi ni biɛɣu Monday ŋɔ ti naan zaŋ o chaŋ court ti naan zaŋ o chaŋ court hali ti niŋdi gbana to amaa di pa taali to a ni bail o Saatu Dagbaŋ doo samli maa ka ŋun mi yoli. To inspector laɣiri maa din ka problem hali ni di ku kanna ŋun di malila tamaha ni n ʒi laɣiri maa na n ti yo binshɛɣu kam o ni di laɣ shɛli zaa banki maa ni n naan yoli zuŋɔ ba din niŋ ka di niŋ alahiri maa ami alahiri banki bi tumda di zuɣu maa yi naan zaŋ o n tima o ni be so fine biɛɣuni Monday atani so daŋ n so n daŋ yi bi chaŋ banki ni n ti kaashi laɣiri na ti ti nya laɣ kam ŋun dee ni ku di banki maa ni ka di nyɛla di zami ni o zulimi wula wula yɛltɔɣa n nyɛli din ka taali ni yɔri zaa shɛli. Maa naa ti be so first thing biɛɣuni. To a mi yi yoli a bi ku chibisili paya domin ni zaŋ o taai maa hali n bɛ maa bi nya ka a yooi o ka di niŋ ba lahiʒiba pam dinzuɣu ni boli n bɛ maa ti o. Kobra gaba! Yes sir! Kobra gaba! Ŋun kana ti ka di be. Eh, opera gama eh kpɛm ti chaɣa fún amina fún kpɛ ka yi Sanatu Dagbando n to chuɣu saani chuɣu saani o ka Yusuf Yusuf I mean, hey, looking so inviting, inviting. I know they say she to try me, try me. Can't imagine, ooh, her body's so tempting. Hey, girl, I love the way you roll it. See how you control it. Ooh, you can make me come back for more. Hey, hey, I love the way you roll it. I know if you just control it. Ooh, 'cause you got what I'm looking What did you say your name is? Sanatu Dagbando. Sanatu. Dagbamba. Dagbando. Ah, Dagbando. Oh, okay. Okay. Madam, please give her her drugs. This Nina! Nina! Yima ai. Nina a a ko mini de tin lan ka de yi ko ma. To di lee tuli ka de sa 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 kur sola saɣamu maa ŋuna. Bihi ayi lan ne ka a bi lan ʒe ni n ti yɛla na de na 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 a lɛbigi lɛbigili n de n tiligili tiligili zaŋ tima na yaha. A mi ni de biɛɣu ne ni bi nyu kukɔɣili maa ŋuna to de sola saɣam maa ŋuna. Saɣa kurili maa lee lɛbigimi ni zaŋ tima ka de n niŋ ban puli kum yɛn tima na nyam puli kuli chuɣuluɣu chuɣuluɣu shɛm. Abba ai a mali de de pukpari pam. Mi Dagbando. Eh? A ŋmani maa daa sa je ka gu be o. Ayi. Ayi. Ka an bi di ka gu maa, ka n gba bi di ka gu yaɣasa sɔɣa yɛn yina ka a di. Ka maa de a mi lala de a maa yi ŋmaari mi zaana a sa bi ŋmaami zali. Ai n bi lahi ŋmaari zaanda. Zim maa yaɣiri sara n yina ka mɔni hali ka a ti nya n dima. A sa bɔhima din yi shɛli na? A sa bɔhima ka ti yina ti ʒe mali n zaŋ saɣi sɔŋ ti a ka a di. Nina, nina a yɛn kuma mi. Gafara. A mi ni deei. Gafara. Ɛɛ. A maraaba. Bɛ bɔbili maraaba. Ngwenya. Na. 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 Ban jɛŋ maa zaa. O mali alaafee. Daba n ka wan bihi maa ka n binda. Ka bi boli ma ka n ti bili sɔŋ ya. Mana niŋ biya ti ka tile niŋ nabili chingi ka tile niŋ nabili chingi bee ku kɔɣa nyina domin ti bila mi tim gbaari shɛm. Dabando n kpɛrina ka ku yɛ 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 wala kani. A ka shɛli. O ŋmala ʒiri o ŋmala ʒiri shɛli dee yuma ku chɛli chɛli ni yɛli. Duli kama yɛn duli ka yɛli. Chɛm ti duli maa duli. Naawuni zuɣu bini ŋɔ maa n bi lahi baŋ li dee yuŋ maa ni sa n niŋ alaala maa mɔni saɣim maa n kpuɣi o ŋmani. Nene wala. Wow, Valency! Ya! Oh! Yimna! Oi. Oi. Yimna, marhabi, marhabi. Yimna. Yimna. Nura, yina ti deebo. Ka polinsi. Ka pa nima. Oi. Yimna. Oi. Waa Santu! Waa Santu! Ka polinsi. Oi Santu! Yi maraba. Oi, har yanzu a ti lun kam ti naba. Wula. Tini yaa ni la dee polinsiri. Oi. Nyim bi sɔɣibali. Ari sɔɣibali. Ayi lan sɔɣi wula. Yi maraba. Oi, yi maraba. Oi, na na ka yiŋ lan di. Na, Misa. Diba yisima. Misa. Wa, Misa, Misa lu maasim maa. Tan yɛldira ni. Ah, Misa lu maasim maa. A ba ku kpaŋ Diba lihi nyawa baani gba n kuyi maa. N kuyi o ku chaŋ. Bisan kan. Oh, ku ba gooni. N ka na ya. Ai, n ma to ki i lan zɔri dabiɛm ya. Ai, tila ku zo dabiɛm o to ka waɣadimdi kuro zɔrila dasam pɔɣu. Ti daa pun nya ka lan jɛni ti nyam pahi. Abba. Ti yi lan nyɛ loori sabinli. Ti yi ma zaa ŋmarimi. Baba ti ku kpe lɔɣu. Santu. Ka wula. Abal. Abal la gooni. Wula. Wula ko ti lan chani. Misa kasi simbi. Baba wula. Abal la gooni. Santu. Santu kpɛri ka a lan nyina a ti pun ku a maŋ bahi ti. Wai. Bayyɛ. Eh, zɔri. De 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 ti kpuɣi zipiligu maa na ya. Zipiligu. Wai. De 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 aguya maa ka ka tiri ku shɛla kpe. Ya aguya ka tiri ku shɛla kpe. Maa shɛ shɛ santu nim bala. Wai. An ku chaɣi ti zaa guugi. Wai nina. Ma mi la de pirinsi ban na ka ti gbahi ti miya chaŋ de n ti yɛn fiɛm kuma ma yaa mi la bari ka ni ma loori sabinli maa daa kula nyɛli. Anyo aa ka ala nyina a ti ala bɔ yɛla bahi ma ka bi kuli ka n mala walisiri kpe di o. Oi Santu. Marzuku. Marzuku. Ai, ti yɛli ma lala. A i bi bɔŋɔ. Nyini maa. Ka a yɛla zaŋ a loori ka a yɛla zaŋ a loori ti o ka o doora. N zaŋ n loori ti o. N baba. Na. A nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ maa. Eh. O zuɣu yaɣa dee yina yi sarika maa ni. Lala. O loori ka ti kpɛm kana maa. O loori. A nyɛ ka o da loori o loori ka ti kpɛm kana maa. Ka saŋa o Marzuku loori. Marzuku. Ŋuna ŋun ku zaya ŋɔ ŋuni yosima maa ŋuni niŋ binshɛɣu kam maa zaaha. Santu ya ya maŋli. Santu. Santu ya ya Yi ko maŋli. nyɛ pɔha. N baba a nyɛ ka o zaya shɛm maa lala ka o daa zaya. Di garima mi gba, o taɣi Yil ŋuna. shɛli daa yi ni yila ku tooi ku bukaata maa, lala yilanima maa ni ka o ku be ka bɛ ti kana ti pii ba chaŋ silimiin tiŋa. Silimiin tiŋ maa o Dagbaŋ yili doo ŋuni wumma. n-di fɛns. N daa bi yɛ, n daa bi yɛ yɛlli ŋɔ. A daa bi Yɛ yɛli. yɛ ga waani, yɛ ga waani. O ni daa pili yila, o daa ka binshɛɣu yila ni ka o nya paɣaba. N daa yɛn yɛ yɛlli ŋɔ ka a yɛli ma ni dee a ku wum. Ai, a daa zuɣu na dee di daa bi ŋmani dee, di daa bi ŋmani wo tin ti dee n tihigi. O ni daa bɔri chani dee n bɔri mimli o jinjama maa chani shɛm maa, man daa bi tɛri dee o ni tooi ti nya dan shɛli nira. Maa yaa Dagbaŋ yaa zuɣu man na ʒi nya ka so yi yila n dee n ku ku kɔɣili gba. O niŋ viɛnyɛla naa zuɣu nya bɛ ŋmani tab shɛm. Oi dee di ŋun yaa dee chani taali yaa. Naawuni zuɣu n dee n kula n pali di ŋɔ ka ka ti yim ti nya dee loori maa ti yim ti yim ti nya loori maa ka lee ka lee labina ti naan ʒini dee n di alizama bɛ ŋmɛ ʒini a nu yaa ku ka di ni oi zuɣu Naawuni zuɣu n bi di zuɣu n bi di ka abugum de ni gari ni gari abugum bɔ bi ŋun yaa kun bɔ ni bi zaŋ laa zaɣ bihi maa zaŋ to ma mi chɛ ka zaŋ niŋ maa Agunya loori la mi a ku nyɛla a yɛn ni piliŋ ma je n ŋɔ maa ka piliŋ yi ku zaŋ n je maa yoo n be bɔbili yi ka ma piliŋ lee ku bɔŋ Aya. Bazuku kana. Kana bazuku. Nungula. Nungula duru ba ka. Ka yi ya ku duru kirkir la. Man tinin duru ye nyin tuna. Oi na wuni. Zane de dagbale de. Eh. Sa. Eh. Santu. Eh. Yan de marzuku. Yan no o chen ta duniya o hali chiyama. Eh ni daa tu de na o zum de n kuli bi saarimi to zuŋɔ mi ŋuna man gba zaa ha di nyɛla ka eh ka baa n dɔɣi ka buu lɛla di zuɣu eh eh din dee kun din dee kun a shi din dee bi nyin yimna ka ka amile niŋ ya a sarati gba ha di bila yo gba eh yɛda biɛni nyin dee ni yo sam shɛli ka yo ŋɔ maa ti paɣa n duma Naawuni na ti tam lana Naawuni ni sabi lana yaa tiri yɛn nyɛ laɣafu ŋɔ Mba, eh o bi gbubi a taali dahin shɛli kam o bi gbubi a taali. La. Eh, a nyɛ loori shɛli ti ni duhi na ŋɔ maa Eh. n tiɛha dunia zaaha ka pa gomnanti din nyaanga so ku tooi duhi loori ŋɔ ti tibu. Lala. Silimiin tiŋ maa o ni chaŋ maa ka bɛ ti ti o li maa. Lala loori shɛli ti ni be ŋɔ maa ka pa gomnanti nyaanga dabili n kani ni tooi kpe loori ŋɔ kpeeni. Ai, Amaa Allahu baa di Akbar. chaɣiri muɣisiya yaɣa ti ni kana ŋɔ maa ti ni lan labina n ti kpuɣiya ka ti labina. Tamale. Eh. Tamale. Amin What? Bobby. Amin ŋuni. A bi chɛ shɛli. O yɔli maa Bɔŋ din bala maa wula ka ti Din kuli nyɛ yiŋɔ ka ti daa Bɔŋ ti din chaŋ bala. Tamale maa ka bi ti kariti bahina ka a kuli deego ka i lam jɛn shɛli a ni doli ti chaŋ. Naawuni ya. Mani yɛ de polo kani Polo polo bɛni, polo bɛni. Naa n zuɣu daba n bala. Ti naŋgbani mi to n zuɣu biri o yiŋ de n diri bahiri o maŋa. Naawuni zuɣu ka kum yɛn Sim shɛli ni sa n zaŋ mo n saɣim maa ka a di naai ka a ŋmani maa a sa mi di nyɛ o yiŋ ka zaŋ Yim ti o. din zaa yɛltɔɣa gbala Bɔli, di wani polo sa ti di polo bɛni. Oi Allahu Akbar. Allahu Akbar. Zan sɔŋ ti ni dali ai. Male, ŋun gba ma lan ka namba pata. Ŋuna n paɣa n duma Naawuni n paɣa o tumo taali kam zaa ha ni tum yin dee ni chɛ n taali ŋɔ Naawuni liribi dabili kam zaa ha daa shili ka chɛ ka ŋun kam zaa bi mi ka o baŋ n baŋ di baŋdi shɛli din nyɛ baŋ ni din tu kamaata. Dongo ŋun nyɛla o Dagbaŋ doo, o je din damdi o laafu. Dongo ŋun nyɛla o Dagbaŋ doo, o je din damdi o laafu. O dunia yɛlli kam zaa wum mala wumma, di nyɛla salima. Dongo ŋun nyɛla o Dagbaŋ doo, o je din damdi o laafu. O dunia yɛlli kam zaa wum mala wumma, di nyɛla salima. Dongo ŋun nyɛla o Dagbaŋ doo, o je din damdi o laafu. O dunia yɛlli kam zaa wum mala wumma, di nyɛla salima. Dagbaŋ doo.